Mina olen põrsas Peppa. See on minu väike vend George. See on põrsa mamma. Ja see on põrsa papa. Põrsas Peppa. Korvpall. On ilus päikeseline päev. Peppa ja ta sõbrad mängivad kooli mänguväljakul. Lapsed, täna tuleb meile üks eriline isik korvpalli õpetamul. Tere! Papa, praegu pole veel koju mineku aeg. Meile tuleb täna eriline õpetaja. See olen mina. Mina olen treener. Korvpalli õpetajat nimetatakse treeneriks. Kui nutikas, papa. Peppa, ütle mulle treener. Olgu, treener, papa. Kas keegi teist oskab korvpalli mängida? Ei. See on vahva. Te peate jooksma, palli põrgatama ja rõngast läbi viskama. Ossa! Käki tegu! Oi! See polegi nii lihtne, kui paistab. Et korvpalli mängida, tuleb palju trenni teha ja end vormis hoida. Kui sina oled vormis, treener papa? Jaas, ma olen super vormis. Aga treener papa, sul on suur kõht. See kõht on kõik muskel. Esmalt õpetan teile, kuidas viia palli siit siia. Mina oskan. Ei, Danny. Jalgadega mängitakse jalgpalli. Koer Dannyle meeldib jalgpall. Korvpallis tuleb põrgatada palli kätega. Vaat, nii. Kes tahab proovida? Mina. Lama Susie põrgatab palli väga ettevaatlikult. Tubli Susie. Proovige nüüd kõik. Kõik õpivad palli põrgatama. Nüüd õpetan teile vahelt lõikamist. Mis see vahelt lõikamine on? Vahelt lõikamine on palli ära võtmine teise mängija käest. Vaat niis. George, püüa pall minu käest kätte saada. George on väga osav vahelt lõikaja. Viska nüüd pall korvi. Sa pead veel veidi treenima, George. Harjutame nüüd. Tehke kaks võistkonda. Poisid tüdrukute vastu. Tüdrukud on üks võistkond ja poisid on teine võistkond. Pole aus. Lühikesed on meie võistkonna. Ära muretse, poiste meeskond võidab ikka. Jaa, me oleme super tiim. Elevant Emily ulatub oma londiga väga kõrgele. Emily kasutab oma londi. See pole aus. Ta saab, Peppa. Ta on meie võistkonnas. Oja, see on aus. See pole aus. Tahame Emilit oma võistkonda. Ei, ta on meie võistkonnas. Lõpetage vaidlemine. Te võite olla kõik üks võistkond. Olgu. Lapsed on kõik üks suur võistkond. Aga kelle vastu me mängime? Tere! Tere! Vanemad tulid lapsi koju viima. Ma tean! Mängige täiskasvanute vastu. Aga nemad on meist suuremad. Aga teile õpetas korvpalli treener papa. Jah! Võistleme nendega. Meie oleme laste võistkond. Jaa, vahva. Meie oleme täiskasvanute võistkond. Olgu. Ma olen kriketis osav. No jah, aga see on korvpall. Pall tuleb visata läbi korvirõnga, aga kasutada võib vaid käsi. Või lonti, aga mitte jalgu. Tähelepanu, valmis, start! Pall on härra elevandi käes. George lõikab palli vahelt, söödab sõbra Zoe'le, edasi jänes Richardile ja Peppa viskab palli läbi korvirõnga. Jipii! Lapsed võitsid! Hurraa! Kõik tänu treener papale! Tõlkinud Reet Prosberg, teksti lugesid Maiken Pius ja Rain Simmul.